Сэтинньи былыргыттан саха дьоно муҥхалыыр, бултуур, идэһэлиир уйгулаах ыйынан ааҕыллар. Урукку төрүт үгэһи уонна саха мааны аһын үйэтитэринниттэн Ньурбаҕа идэһэ бырааһынньыга тэрилиннэ. Дьаарбаҥка доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр регионнааҕы кииҥҥэ буолла. Ньурбатааҕы региональнай доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин үлэһиттэрэ саха үтүө үгэһин оҕолорго, төрөппүттэргэ үөрэтэр-такайар сыаллаах Төрөппүт оскуолата диэни үлэлэтэллэр. Манна дьыл кэминэн сөп түбэһиннэрэн таҥаска, аска, туттар малга сыһыаннаах тематическай киэһэлэри ыыталлар. Биир оннук дьоро түгэнинэн идэһэ бырааһынньыга буолла. Бүгүҥҥү тэрээһиммит сыала-соруга диэн хахалыы астар ордук эт уонна үүт аһылыктар ыарыһах оҕо доруобуйатыгар, туругар, чөл буолуутугар, көнөрүгэр туохтара диэххэ били суолтата диэн. Бу күн суолтатын, идэһэ, саха төрүт аһын туһатын туһунан киин уонна библиотека үлэһиттэрэ кэпсээтилэр. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Борис Борисов Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһа айымньытыттан быһа тардан аахта. Тэрээһин кыттыылаахтара сахалыы мааны ас арааһынан күндүлэннилэр, оҕолор уонна төрөппүттэр эҕэрдэ концертарын көрдүлэр. Чурапчыттан сылдьар эдэр ийэ Анна Олесова быйыл сааскыттан икки оҕотун бу кииҥҥэ сырытыннарар, араас буолар тэрээһиннэргэ мэлдьи көхтөөхтүк кыттар. Мин драһанка астаан аҕалбытым. Биһиэхэ чурапчылар драһанка дииллэр, иһит түгүтүнэн, ньурбалар өттүлэринэн халадьыас диэн ааттыыллар эбит. Бу халадьыас буоллаҕына оҕо сүһүөҕэр, уҥуоҕар тутааһыныгар Сүүрдүү ас диибин, хаамай көмөлөөх диэммин уонна бүгүҥҥү тэрээһинтэн элбэх баайыны биллим көрдүм. Бу курдук киин үлэһиттэрэ, төрөппүттэр, иитиллээччилэр саха төрүт үгэһин үйэтитиигэ былааннаахтык ылсан үлэлииллэр. Күннэй Антонова, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.